Hello everybody, hello, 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 hello. It's me again, my sister, my friend Lady J. And if you have not subscribed for my YouTube channel, make sure you subscribe and hit the notification bell so that if I put one video, you will be the first person to know. And if you subscribed here before, thank you and God bless you. I want to talk about one video wey I see, wey one guy from up fall from six stories, fall come down, all because he say police wan come arrest am, police wan deport am. This man from six stories he fall, he no die, but he hand. If you see that video, I no go put am for YouTube because YouTube no dey allow all those kind video. If not, I for put am una see am, my people. How can, all because of say they wan deport you, you just disfigure yourself? If they deport you, my people, it may be they deport you now. You know whether na God get purpose of that deportation? You know whether God want make you go Nigeria? Maybe that Nigeria now where you want go, your way go open for there. That is, I don't understand. All because of deportation. Okay, now you don disfigure yourself. And I even hear that say Malaysia there, they no dey even take care of una for hospital if una no get document. I even hear say they no go even treat you now. Na so you go dey. Okay, that one no be punishment now. As you come disfigure yourself now, if you even go the Nigeria now, the Nigeria now you go still go am. Maybe if you see good Samaritan wey go help you for Malaysia there now, wey go take you go, maybe they fit buy tickets for you to go the Nigeria. Na the same Nigeria wey you dey run for now, you go come still go at last, and you come go with half body. Wetin dey this document? I don't understand. People no dey wey no get document. All because of say you no get document, you wan die. Eh? I better wait make police carry me down now, I come die because say wetin? Say police dey come. I don't understand. Eh? So many things. Even this kind thing don first happen for Italy that time. Wey be say one guy from up jump, he come begin dey use something take dey waka. All because of police too. Why una dey risk una life because of police? Why? Eh? Police no be human being. Police wey dey come your house now, e mean say na deportation wan come do for you. You no even know wetin the police wan come do. I no understand. Eh? Just see, if I know maybe some of una don see the video. How can somebody go just take that kind situation, that kind decision for himself to kill himself? All because of police. Eh? I don't understand though. Na so some people say because say they want. I don't. That is, I don't really just understand. Eh? When they gist me about that Malaysia, say see risk wey una dey there. Aya, I go dey country, I no feel free. I will still dey there. I no fit stay o, if na me o. I dey country, I no feel free. I no get free movement. The people, the Malaysia people no even like una. One single likeness like this, they no get for una. Wetin I dey do for there? Wetin I wan come do for that kind country? I no get anything wey I wan dey do for there now. Eh? For my own na to run for my life. Eh? I dey place, they no like me. When I see that video, I shock. I say, so many dey happen. I no even know say na Malaysia dey all for dey happen. And if una don make money finish for there, upon those risks una dey take there. Now una go Nigeria, dey spend money anyhow. Dey spray, dey do like say una be Obama pikin. Like say that place that they pick money for ground. No matter they deceive people, so they come go there. When they come reach, they say no be wetin they expect that they see. Why una no dey tell them the truth? Why? Why una no dey tell them the truth? I don't understand. Eh? Una just dey there dey suffer, dey hide for inside house. Fear no dey even let some people even come out. Wey be say your country, you go waka as you like. You no go find work dey do there. Wait, when I go come dey place, I go come dey fear to waka. I no get free movement. I no get free anything. I don't understand. May God not let me risk my life because of document, because of say police dey come o. Eh? I beg my people. People, una wey never happen to, una no do that, take that kind decision wey that guy do. I beg, una no do am. Make una no do am. Una wey never do am now, I beg. If una see this guy, oh, I even shock say he no die for six stories. God. I fear who no fear that guy. Oh. I fear who no fear that guy. My people, I beg. Make una no dey do this kind thing again. I beg. Una no dey do am again. If police dey come, better wait for am. Make they carry you down where you take disfigure yourself. And then Nigeria where you dey run for, you go still come go am later. So who come do yourself na you? There's one time wey be say I dey travel, I see I enter flight. So I dey travel go Africa. So I enter flight, I see say they want deport one boy. The boy dey drag, dey cry for inside flight. They use the body, dey rub ground, they pin the boy down for down before they come put am for inside flight. They pin am, they pin am down. The boy say na lie o, he no dey stay o, this that o, you know. The boy dey cry, say he no wan go Africa, but at the end they still succeed, put it for inside car. So who do himself? No be you. You don enjoy yourself. You don do everything. They still succeed, put you for inside flight. You still go the Africa where you dey run for, say you no wan go. You still come go am at last. So why you no your first day? You don already reach there. You don reach there. So there is no turning back again because you don already reach airport. They must still deport you. So that injury now, na you get the injury. You no concern them. You no concern them. So who come suffer himself now? Na you. Eh? They say get one that time. They want deport am. That one go carry shit. It use am take rub the body come down. Not because of deportation. Use am rub the body say, ah, they no go deport you. They no go do this o. They no go do that o. At the end, they still deport you. With they make sure say they put you for ground. Use water take flush all your body comot. They still take you go Africa. So wetin come be all those nonsense? You better just stay. Stay, make they carry you if they wan carry you. I know say deportation e no easy, but one music say I can't kill myself. Oh, eh? As this life your sweet reach, you say you wan kill yourself because of deportation. You know that Africa, na your destiny dey. You know that Africa, na your helper dey. You no know. You wan die because say they wan deport you. How many wey we don see, God? How many wey we don see? All because of deportation. So many don take their life. So many. E get one guy wey say if they wan deport him, he go just die. But if you die, who lose na you? Na your family na lose. They still lose one pikin. If you die, that one na your own. You no concern them o. You don already die. You don die, my dear. Wetin people go talk na rest in peace. Ah, wetin you wan die for? All because of say police say comot for my country. Now you wan die. E dey painful, but I can't kill myself, my dear. All because of I no get document. May God not let that kind thought enter my family mind, enter my household, enter my viewers, enter all my friends. May God not let them get that kind thought for mind. If they even get am now, God go remove am for their mind in the name of Jesus. Which kind thought be that one? Some wan die because say woman say I no want again. Some wan die because say different different way. Some wan die because say man say he no want again. Ah, hey, nothing worth to die for this world. So no die because say the police say comot from my country. No die because say man tell you say I no want relationship again. No die because say a woman tell you say I no want relationship again. Not because of that one go commit suicide. Go for six stories because say man tell you say I no want, or police wan deport you. My dear, una no dey do all those things again. This message na for people wey be say, especially Malaysia, wey be say they wan die because say police wan deport them. Because they say na every time that thing dey happen for there, or because they no like una. Country wey they no like una, una dey stay. May God have mercy on una. Thank you everybody and take care and share this video for me so that make you reach the Malaysia people hand. Abeg, una help me share and make you reach their hand so that make they receive sense. And una wey they wan commit suicide, make you reach all of una hand. So thank you everybody and take care until I come your way next time. Remain Lady J. Bye.